Un bruit plutôt troublant sur la Haas. Effectivement, Haas a fait des tests au Japon récemment sur le circuit de FuJi, circuit incroyable par ailleurs, avec un pilote japonais, Ryo Hirakawa. Je vous mets son tour complet. Écoutez bien lors des décélérations. On dirait qu'il y a une grosse décharge de turbo, donc je pense que c'est proche du micro de la caméra. Assez impressionnant. Dites-moi si c'est ça.